Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Meir 9 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surki. Bormar dórmor lidar ókkol loi boithók boibó Kofi Annan komicon. Aung San Suu Kyi re azadilla prais diyé dé híyanor hélaf Londonot goijjé demonstration. Bangladecót 5000 Rohingya refugee re modot diyé Red Crescent e. Rohingyar mamla asán goríbolla Bormar hókumotoré aros goijjé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye. 12 bosóror uggúa Rohingyar gura melafuaré Bangladecór uggúa bura maincé bola dóri cádi goijjé. Hóboror tofsil. Bormar hókumotor matahate banaiyé dé nabicác Arkan komicon mochhur Kofi Annan komiconor membor ókkole zanaiyé dé, Bormar manúicor hámdordire wafes aníbolla decór dórmor lidar ókkol loi boithók goríbo bóli. Gelda háilla ijlas gorí ei information án zanaiyé. Membor ókkole hoiyé dé Bormar mokadde musolmanor mazé asé dé hoijjáre sán goríbolla dórmor lidar ókkolor mukoddama zorurot asé. Hétolla muktalif dórmor lidar ókkol loi zomiba alok alok gorí boi afosor hámdordire baráibolla step lowa foribó. Gelde bosóror Oktoboror 24 taríkot bonnil dé Kofi Annanor soddarir tole Arkan komicon na. Bormar hókumote banaiyé dé hétolla bóli hé komiconor uore Rohingya ókkolottu cúruttu lóti honó biccác no accíl. Thík híyano sabut óiye Kofi Annan komiconor hóborgúa mitingottu. Bormar hókumotor monca mozin óiye dé bóli buzá giyé Kofi Annanor mukóttu. Inor bútore soledde bosóror Marcor 16 tarík ekkán middle statement komicon gaye dibo hoil. Sabottu basíbolla Bormar hókumote statementor proposal ore mani loiyé bóli hoi elan diyé. 2017 salor Agostor 24 taríkor mazé Kofi Annan komicone ekkán full statement dibo hoiyé fura Arkanor uore. Bormar anaola party leader foreign minister Aung San Suu Kyi re Londonor mayoral honde azadilla prais diyé dé híyanor hélaf agitprop riyeda stance óiye Londonot. Rohingya baade yó cót cót Londonot decóitta ókkole híbat mazé córik óiye. Tendensor oriator ókkole hoiyé dé Suu Kyi azadir mani no buzé. Nizor decót lak lak Rohingya azadi sára bon gorí raikké. Kecca ókkolor hók mari gorí felaiyé. Bormar administracone Rohingya ókkolore mari feledde híyala híba suk mari táikke. Híba azadi prais fonor layek no. Oriator ókkole aró hoiyé dé Suu Kyi military ókkole Rohingya ókkolor uore insani hókor hélaf zulum goijjé dé héla híba suk táikke dé hétolla híba yó ekzon kosurbon. Híbar kosuri loi fura duniyar mazé discuss óiye. Héndilla kosurbon ókkolore azadilla honó prais donor mani ói no fare. Hé woktot mazé manúice dhoóñr awaz di Londonor mayoral hondore hadof gorí hoiyé dé duniyar unique town aijja beizzoti óiye. Suu Kyi re azadir prais don ekkán córomor hotá. Hé woktot mazé demonstration goijjé dé hítara slogan diyé dé, "Suu Kyi is lying, Rohingya are dying." Beci hélaf adde cekayotor mukót foronor baade yó Suu Kyi ye azadilla prais kobul goijjé. Ar Yuropiyo Yunionor fúañti zomoi sommelonot UN or fact finding mission ore direct reject goijjé Suu Kyi ye. Yíanolla híba tamam duniya cekayotot foijjé. Híyar baade yó Rohingyar issue re luwai felaibólla hodor bara misá hotá hoiyé Suu Kyi ye. International Volunteer Organization Red Cross or Bangladecor Red Crescent Society ye 5000 Rohingya refugee re hánar cisbis adde seheti modot diyé. Gelde cómbare duniyar Red Cross or youme taasisor din e modot donor ham cúru óiye. Foila din 600 Rohingya family re modot dileyó yar bútore Koksbazaror Ukiya elakar Kutufalongot noya sahara loide 5000 Rohingya family ye modot fai giyé bóli zana giyé. Mumikka 5 macot e modot dibo bóli zanaiye Red Crescent or authority ye. Bari dide modot óilde soil, dhail, tel, sini, nun adde cuzi. Ek family re uggúa mocúri adde housing parcel ó diye. Bari dedde woktot mazé házer accíl de IFRC r Bangladecor chairman Azmatullah ó Bangladecor Red Crescent Society r conductor Nazmullah Khan. Bangladecor Red Crescent Society r publications adde International Federation of Red Cross and Red Crescent Society-r nusrote e modot bari diye buli zana giyé. Mocuwara gorí Rohingyar mamla sán goríbolla Bormar hókumotor hañsé aros zanaiye Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye. Híbaye hoiyé dé atrafor dui decór mazé muckil tákit fare, hín diskas gorí sán gora dorhar asé. Aijja binna Bormar bidayi ambassador Myo Min Tang Prime Minister Sheikh Hasina loi mulakat goittó giyé dé híçe Prime Minister Sheikh Hasinaye e hotá hoiyé. Bormar ambassadorre Prime Minister Sheikh Hasinaye aró hoiyé dé Rohingyar issue dui dece ekku fuañtibo híyan sán gora niyala foribó. Rejistar goijjá Rohingya baade baáre asé dé zeduggún Rohingya Bangladecót, hítara bicí dukkór hálotor mazé zindigi gorér. Híyanor háwa Bangladecór somaz adde environmentot forer buliyó zanaiye. Prime Ministeror mulakatot Bangladecór mosuliyot falon goijjé dé woktot mazé nusrot goijjé dé hétolla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare becabecí cabaci zanaiye Bormar bidayi ambassadore. Híyar baade duni decór carto loi hotá hoiyé buliyó zana giyé. Ocóhair mouka loi recently Bormar Arkanottú military zulumottú basibolla dai dai Bangladecór Kutufalongot rejistar agoijjá kemot sahara loiyé dé 12 bosóror ek Rohingyar cúndori gura miyalafua 60 bosóror uggúa Bangladeci bura maincé bola dóri cádi goijjé dé cekayot uiththé. Biyar baade gura miyalafuaore manúic sára górot golai rakí bon gorí raké buli zana giyé. Bicí hora farat rakónor zoriya hé Rohingyar gura miyalafuaye bairor honó kiyottú modot loi nofarer buliyó zana giyé. Gelde Mer 3 tarík honó kiyor ozanat bola dóri gorí sur gorí górot goli zur gorí hé ocóhai gura miyalafuaore 60 bosóror bura Kutufalong farar Hamidul Hoke biya goijjé. Fa giyé dé riport mozin Kutufalong elakar daimi bacinda Fokir Ahmodor fua 60 bosóror bura Hamidul Hok ekzon biyar for lompot manúic. Already híbaye bicí biyayó goijjé. Bortomanot híbar góror mazé duwa bou asé. Híya baade bocót bura ónor baadeyó lompot Hamidul Hok biya gorattú háli ói nofare. Ela 12 bosóror uggúa cúndor gura miyalafuare cádi goijjé dé híyan elakat mazé becabecí cekayotor zor óiye. Suke dekké dé adde Rohingya ókkole goba diyé dé Bormar military zulumottú basibolla dai dai Bangladecór Kutufalongor rejistar agoijjá kemot sahara loiyé Rohingya Sultan Ahmodor gura ocóhai femiliye. Híyar baade hé femilir 12 bosóror cúndori Rabiya Bosorir kukiyal diyé bura Hamidul Hoke ma bafor ocóhai cúzuk loi Rohingya Sultan Ahmodor góror mazé hámica aza goritó lompot Hamidul Hok bura. E halotor mazé Rohingyar Sultan Ahmodor gura miyalafuare cádi goríbolla Hamidul Hok buraye propose goijjé. Híyan mani noolo Sultan Ahmode. Lekin besahara Rohingyar dhahe hunikiye notákonor zoriya hítara Hamidul Hokore ruki nofare. Bola dóri gura Rabiya Bosorire dóri nizai Hamidul Hokor sasto báiyore di biya foijjé. Ar maiyafuar baf bafore humki diyé dé hín fúni Rabiya Bosori becabecí hañdat asé. Ar híbar biya uggúa bura maincór fúañti óiye dé híyanor zoriya híba aró bicí báñgi foijjé. Hé gótonagan rejistar goijjá Rohingya ókkolore rukito saibar Hamidul Hoke híbar gunda ókkolore di ulda Rohingya ókkolore humki diyé. Kutufalongor elakar hoggúa maincé zanaiyé dé Hamidul Hokor góror mazé aró duwa bou asé. Hé burar ótor mazé híbaye 12 bosóror uggúa Rohingya maiyafuare biya goijjé dé híyan honikiye hoi nofare fán. Hé gura miyalafuare uggúa kamerat golai tala mari bon gorí raikké buliyó hoiyé hítara.